Chwng tabuk onek somoi khlaio BJP Jonojati Morcha hinwi, baksa khe hino Jono Juta Moja hinwi. Juta twi man, twi man lengsuka. Aboni bagwi chwng sana muchungo takhuk tei bukhuk song. Tei kunu kwrwi Tripura o. Chini bubagra no last man last kok sanai. Tripura ni bobisot last final kok. Tripura ni bobisot hwnkhe bubagra. Tai kunu alternative kwrwi. Dharmanagar ni chini Sabroom porjonto chwng nukha. Keba Ganamukti Parishad, ST cell, Janajati Morcha, hinmang hinmang, nwng lengsukha thangmang thangmang, tabuk final decision. Ei CPM rok Raj poribar ni birudde kok sawi onek bosor ni borok khomota o tongkha. Congress rok Raj poribar no bebohar khlaiwi onek bosor khomota o tongkha. Kintu tabuk hwnkhe Raj poribar no bebohar khlaiya. Raj poribar ni bubagra somosto Tripura bhabishyot bebohar khlaiwi Tripura ni bhabishyot nirdaron khlainai. Bubagra no kebo chubana nangya. Bubagra no loge rikhai nango. Bubagra chubajakna nangya. Nwng se bubagra bai chubajaknai. Je borok rangchakni chamus bai chanai, je borok ha harpek nukya, o borok bwrwi chukro phaikhe tei motom suo kwbago. Tamoni bagwi nono ano hamjakmani bagwi ma kwbago takhuk tei bukhuk song. Taibo se bubagra hamya, bubagra tamo khlai, ei khlai, nwng abono swngnai sabo. Ang sio, chini oroni ani nogo jephuru ayangni udbasto hinwi phainai rok. Rwchabo, rwchabo, damai rwchabo. Desh sariya bidesh ailam go, soigo soronarthi hoya. Lawer bichi naigo bon, lawer bichi dao. Kumra bichi naigo bon, kumra bichi dao hinai. O aro o bini nokhlao kumra bichi kaima se. Jototuk porjonto kumra aga jai, tototuk porjonto jaga mapian dei himlai. Tamo jaga sopaikha chwng tini. Raja emon bwkha kuar Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya. 1952, 51 sono jephuru Bangladesh o mahamari wngphuru, o phuru o joto rajbari khulogwi charimani itihas chwng khwnao. Chwng nugo, The Kashmir File cinema wngo. 1989 o se aroni Kashmiri Pandit rok, aroni thuruksa ugroponthi rok bai ruphrejak le. Oro hwnkhe 1971 ni simi se chwng ayang nani borok rok bai oro kakhwlwngjagwi Hindu bai Hindu sorbonas wngmani, obono hwnkhe The Tripura File hinwi se cinema wngna nanglai. Bo jaga complain box, bo jaga suggestion box chini. Bo jaga thangwi khapang srangno, waisa CPM khlaio, waisa Congress khlaio, waisa INPT khlaio, waisa IPFT khlaio, khlai sukha chwng. Last o tamo mankha nwng, mungsa maya, aboni bagwino final decision, final kok sanai, bhobishyot nirdaron khlainai, nini ani bagwi bhobishyot thik khlainai, tabuk kaisa se. Abo chwng sana nangnai, the future of Tripura is in Bubagra's hand, Bubagrani thanino. Bubagra bwthakai thwinai, Bubagra bwthakai thangnai, Bubagra ga jari khai charinai, Bubagra chariya hwnkhe kamsa bohogo khai phano Bubagrani loge rinai. Emnino kwthwi thwi tongkha. Nwng je Songbidan, Bharatni Songbidan no twiwi chwng sonman rio. Oro chwng nukha, 2003 ni Bidhan Sabha election no CPM sao Bijoy Rangkhol, Bijoy Rangkholke greptar korte hobe. Bijoy Rangkholke jele dhukaite hoibo. Sable ang Tripti Hotel Ambassa o mai chai tongo. Chini Reang bukhuk song gari kaithamani gari puncture wngkha khe ba ang bo thanai IB. Mane Bijoy Rangkhol no romnai hino. Bro thanai no hwnkhe Bijoy Rangkhol no jele chopnai hino. Tumani le jele chopnai ni sukno sayok ni yak re rom kai. Ariya. Nini hukni mai de rom rai kai ariya. Tamoni bagwi Bijoy Rangkhol no jele chopnai khe siyale. Bijoy Rangkhol no jele chopdi hwnkhe tamoni bagwi chopnai nwng swngna nangnai nai. Swngnani bokhorok kwrwi. Bui tokha nini khunju twlangkha, tokha no rwphre thango. O chapter paikha. Tabuk www.com ni jora. Tabuk electronic computer science ni jora. Agini borok kwrwi kha. Bijay Rangkhol ke greptar korte hwnwi. Why? Why I have to arrest him ma swngnai? Bubagrani kok se tamoni bagwi chaya swngdi. Aboni bagwi no sana naio ang, ang borokni bektigoto kuno agat khaina thangya. Je borok one leader, one final bai hinai ma, baksa borok khai je tomung chamani kokno samani o tomungno chaya khlaina gila tongo. Aboni bagwi no takhuk tai bukhuk tong Tripura rajyo tamo develop BPL songkha card bario. Annapurna, Annapurna, Antyodaya card ni songkha bario. Jumia punarbasan mannai ni songkha bario. Bahai khlai nini bari khaba. Sabka saath, sabka bikas hikai, waisa wiso ang wansugo. Ang ba tribal binas de wnglang no de. Sabka saath, sabka bikas ni jaga, jate tribal binas wngya tei. Aboni bagwi no chwng muchungo je je kok soi bui santosh tongo hai sao. Nini jati bumung tamo hwnkhe Tipra, Tipra dopha. Baksa khe bar bar sao, baksa jonojati hino, tribal hino, baksa upojati hino, baksa santosh hino. Hey, aboni bagwi no ang sana muchungo takhuk kai one planning, one nation, one agenda, chini Greater Tipraland, abo wngna nangnai wngwi tongkha, tai kebo kasimaya. Greater Tipraland hoito na. Bo jaga swijak tongma hoito na hinai. Kun jagate lekha ase hoito na. Songbidhanni 2 bai 3 dara o Greater Tipraland swijak tongya phano alada pradesh, alada rajyo. Nai Pakistan ni, Bangladesh ni Hindu abo ba. Nini Afghanistan o jodi Hindu tongkha abo bo ani. Tabuk Tripura rajyo ni phataro je Tiprasa tongnai abo Okhondo Tripura. English bai hinkai Greater Tipraland, Bangla bai hinkai Okhondo Tipraland. Aswk abo borok songbidhan kwrwi wngkha ba? O songbidhano tongtwtwi jodi o songbidhan chwngno rokha khlaiya hwnkhe songbidhanno se phasi marinai phasi. Chwng borokno phasi riya.